מיר זאגן אביסל א הקדמה איידער ביז ביזן אריינקומען דעם עולם קענען דערווייל מיר לערנען היינט לערנען מיר לערנען די אגרת התשובה. אגרת התשובה פון פון תניא, דאס איז דער דריטער חלק פון פון דער דריטער חלק פון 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 תניא, ס'איז דא דער ערשטער חלק, און נאכדעם פארהאנען דער צווייטער חלק דאס שער היחוד והאמונה, דער דריטער חלק איז אגרת התשובה. און ער איז מסביר דעם ענין פון פון תשובה איז ער מסביר איז ער מסביר על פי על פי על פי חסידות. וואס איז דער וואס איז דער ענין פון תשובה? איז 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 וואס ער גייט דא מסביר זיין, די ערשטע זאך דארף מען וויסן וואס געשען בשעת א איד טוט א עבירה. איז פשוט אז א מענטש טוט א עבירה איז ער גייט ער איז טוט א עבירה במזיד איז ער איז ער א חוטא, ער טוט אנקע ער טוט ער טוט פארקערט וואס מ'האט אים אנגעזאגט. אבער דאס איז על פי פשט. על פי סוד איז ידוע, דאס ווייסט מען אז בשעת בשעת א מענטש טוט א עבירה איז ווערט ווערט יניקת החיצונים רופט מען דאס, אה? דאס האט איר געהערט אוודאי, יא? אביסל געהערט. איז דאס און אז ער טוט תשובה איז ער מתקן די יניקת החיצונים. און ווי אזוי ארבעט דאס? ווי אזוי על פי פשט איז ער טוט תשובה, דער אייבישטער נעמט אים אן, על פי סוד איז יעדע זאך וואס איז געשען איז דא א סדר אין דעם, דא א סדר, ס'האט א גדר, אזוי ווי אזוי ווי מ'לערנט נגלה לערנט מען יעדע זאך פון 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 נגלה איז דא די הלכה פון דעם, און דאס איז די למעשה, אבער די הבנה פון דעם איז דאס לערנט מען אין די ישיבות די הבנה פון די זאך, און דא גייט ער אויכעט רעדן וועגן תשובה, ער גייט עס מסביר זיין זאל האבן א הבנה אין דעם, הבנה וואס געשענט בשעת א איד טוט תשובה, און און פריערט איז ער מסביר וואס געשענט בשעת א איד טוט א עבירה, און נאכדעם גייט ער מסביר זיין וואס געשענט בשעת א איד טוט תשובה, דאס איז דער דער איז מיר האבן מיר האבן מיר האבן געלערנט מיר האלטן אינמיטן אינמיטן פרק ד' איז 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 דער ערשטער חלק וואס מ'האט שוין געלערנט איז וואס וואס געשען וואס איז בכלל ווי אזוי קוקט אויס א איד וואס איז דער וואס ליגט אין א אידן שטייט כי חלק כי חלק השם עמו איז דא א פסוק ווייסט איר חלק הוויה עמו איז וואס איז חלק הוויה עמו? ס'איז א מליצה, ס'איז א מליצה אז אז עם ישראל איז א חלק פון פון א חלק פון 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 ס'איז עפעס א מליצה, ס'איז נאר א איז על פי פשט איז עס א מליצה, אבער על פי סוד איז נישט קיין מליצה, על פי סוד איז ידוע די נשמה פון א אידן, דאס איז דאס איז דער אז די נשמה פון א אידן איז על פי סוד איז איז ידוע אז די נשמה פון א אידן איז אז ס'ווערט א אז א איד טוט א עבירה חס ושלום ווערט א פגם, דאס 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 באופן כללי ווייסט מען וואס וואס געשען נישט אז ס'איז דא א פגם, מ'זאגט אין אין די אין ביי ביי בשעת מ'זאגט ספירת העומר מה שפגמתי, יא? אה? איר ווייסט? יא. הייסט עס אז א איד טוט א עבירה ווערט א פגם. איז איז באמת איז עס א גאנצע סדר, ס'איז א גאנצע, ס'איז א גאנצע, א גאנצע, ס'איז נישט סתם, ס'איז נישט קיין מליצה, ס'איז א, איז ער מסביר כדי צו פארשטיין די זאך איז ער מסביר פריער צו וויסן וואס וואס איז בכלל א איד. איז ער מסביר, ער גייט אריין אין דעם ענין פון וואס ס'שטייט כי חלק השם עמו, זעהט דא א פסוק, איז דאס האבן מיר געלערנט, דאס האבן מיר אנגעהויבן שוין די פריערדיגע וואך האבן מיר אנגעהויבן צו לערנען. דאס איז אין דף צדיק ג' עמוד ב', ברענגט ער אראפ כי חלק הוי' חלק השם עמו, ס'איז א פסוק אין האזינו, איז ער מסביר אז דאס איז נישט קיין מליצה, ס'איז אזוי איז דאס טאקע, פארוואס? ווייל ס'שטייט ויפח באפיו נשמת חיים, דאס איז די נשמה, שטייט אין זוהר אז חלק, אין זוהר שטייט אז חלק השם עמו, חלק הוויה עמו, איז טאקע אזוי איז דאס טאקע, כביכול יעדער איד האט א חלק פון אייבערשטן, וואס איז א חלק פון אייבערשטן? דער אייבערשטער טיילט זיך איין אויף חלקים, איז ער ברענגט ער דא אראפעט אז דאס גייען מיר היינט לערנען, דעם ענין גייען מיר היינט לערנען, אז די נשמה פון א אידן קומט פון א אנדער שורש וואס אלע די גאנצע חיות פון די בריאה, די חיות פון אלע ברואים קומט פון א חיצוניות'דיגער כח מלמעלה, און די חיות פון א נשמה קומט פון פנימיות, דאס איז וואס מיר גייען היינט לערנען. איז ממילא וואס געשענט? איז בשעת א איד טוט א עבירה, איז די פנימיות החיות פון אייבערשטן קען נישט קומען דארט. דאס איז וואס איז געשענט אז א איד טוט א עבירה. גייט ער מסביר זיין פונקט וואס איז די הגדרה פון די פנימיות החיות. דאס וועלן מיר היינט לערנען. מיר האלטן אויף ביאור הענין, ניין? יא, דף צדיק ד'. יא, איז לאמיר זאגן דעם תמצית וואס מיר האבן געלערנט. ער גייט מסביר זיין דעם ענין פון וואס געשענט על פי סוד, על פי פנימיות, וואס געשענט בשעת א איד טוט א עבירה, און וואס געשענט בשעת א איד טוט תשובה. דאס איז דער וואס איז מסביר דא אין דעם איז דער ערשטער חלק וואס מיר האבן געלערנט שוין, האט ער גערעדט וועגן דעם ענין פון אז יעדע נשמה איז א חלק השם, חלק הוויה עמו, אז יעדער איד איז כביכול א חלק משם הוויה, די זאך האבן מיר דאך שוין געלערנט, און ער איז מסביר וואס איז חלק משם הוויה, ער איז מסביר אז די גאנצע, אז אלע ברואים קריגן דעם חיות משם אלוקים. כל צבא השמים אפילו המלאכים, זיי קריגן חיות פון שם אלוקים, רוח פיו כל צבאם, יא. אבער די נשמה פון א אידן, זי קריגט פון פנימיות החיות. אז די גאנצע בריאה קריגט פון חיצוניות החיות פון אייבערשטן, און א נשמה קריגט פון פנימיות החיות. וואס איז דער טעם איז א פשוט'ער, פארוואס איז דאס אזוי? ווייל שטייט דאך רש"י אין חומש זאגט בראשית בשביל התורה ובשביל ישראל שנקראו ראשית, ס'איז די גאנצע בריאה, וואס איז די פנימיות, וואס איז דער טעם וואס דער אייבערשטער האט געמאכט בכלל א בריאה? דער טעם וואס דער אייבערשטער האט געמאכט בכלל א בריאה איז צוליב תורה מיט אידן, דאס איז דער טעם. נו, איז אויב דאס איז דער טעם, איז כאטש אז דאס איז די סיבה, אז די סיבה וואס איז דא א וועלט איז ווייל ס'איז דא אידן מיט תורה, און פאר זיי האט דער אייבערשטער געמאכט א וועלט, צוליב זיי האט דער אייבערשטער געמאכט א וועלט, בשביל התורה ובשביל ישראל. טייטשט ער אויס אז ס'איז נישט נאר בשביל, נאר באמת איז דאס די פנימיות פון די בריאה. דאס איז די פנימיות פון וואס די בריאה לעבט. דאס מיינט דאס כי חלק הוויה עמו, און אזוי ווי ער זאגט אז ס'איז דא, וויבאלד אז די גאנצע בריאה איז נאר פון דיבור, דבר השם, מה שאין כן, מה שאין כן נשמת ישראל שטייט ויפח באפיו נשמת חיים, איז דאס דער ענין וואס איז א פנימיות, איז במילא די גאנצע בריאה קומט פון חיצוניות החיות, מה שאין כן נשמת האדם, דאס שטייט כי חלק הוויה עמו, דאס קומט פון פנימיות החיות חלק פון שם הוויה ברוך כי שם הוויה מורה על פנימיות החיות שהוא למעלה מעלה מבחינת האותיות, אותיות איז אלעמאל חיצוניות, אותיות איז די שפראך, יא. שוין איז דא גייט ער מסביר זיין מיט אותיות פון קבלה, איך ווייס נישט וויפיל ער מסביר דעם ענין מיט אותיות פון קבלה, ס'איז אזוי דער חסידות אלעמאל ביחס צו קבלה איז חסידות גיט ארויסעט דעם די פנימיות וואס איז דא אין קבלה, אין קבלה אליין איז דאס מלובש אין אותיות, ס'איז מלובש אין הגדרה, ס'איז דא דער שם, ס'איז דא דער שם, און אין חסידות איז דערציילט די פנימיות פון די ווערטער פון קבלה, איז דער ענין וואס איז דא שם הוויה און שם אלוקים, איז דער חילוק, מיר ווייסן אלע אז שם הוויה איז מידת הרחמים און שם אלוקים איז מידת הדין, אין אנדערע ווערטער שם אלוקים איז מידת הצמצום און שם הוויה איז למעלה מהצמצום, איז אז מען ווייסט דעם, דאס איז וואס מען ווייסט פשוט, אבער וואס ער איז מסביר אז דער שם אלוקים איז די מקור פון צמצום, און צמצום איז דער פשט אז במידה שמודד במידה שאדם מודד מודדין לו, ביסטו דו ווילסט קריגן פון דעם אייבערשטן דארפסטו זיין נאנט צום אייבערשטן, און אויב דו טוסט פארקערט ווי דער אייבערשטער וויל קען מען נישט קריגן קיין חיות פון אים. דאס איז בשטחיות. איצט איז אבער דא אזא זאך וואס דאס איז פנימיות. פנימיות האט ער געזאגט אז שם הוויה שטייט כי חלק הוויה עמו, וואס מיינט חלק הוויה? אז ער קומט פון שם הוויה, שם הוויה דאס איז דער שם פון פנימיות החיות, און א איד קומט פון שם הוויה, א איד קומט פון שם הוויה, תורה קומט פון שם הוויה, שם הוויה דאס איז די פנימיות. איז דאס איז וואס ער זאגט די לעצטע ווערטער וואס מיר האבן געלערנט שוין, כי שם הוויה מורה על פנימיות החיות שהוא למעלה מעלה מבחינת האותיות. און דא גייט ער מסביר זיין וביאור הענין. וביאור הענין ניצט ער ווערטער פון קבלה. דאס גייט מיר, ער גייט מסביר זיין על פי קבלה. אבער די נקודה, די נקודה פון די גאנצע קבלה וואס מיר לערנען, דאס איז די נקודה, אז ס'איז דא כביכול זאכן וואס קומט פון פנימיות החיות פון אייבערשטן, און ס'איז דא זאכן וואס קומט פון חיצוניות. איז מיר זען ווי אזוי ער ברענגט אראפ די אותיות פון קבלה דא. וביאור הענין, כנודע ממאמר אליהו, אין פתח אליהו, אנטו דאפיקת עשר תיקונין, וקרינן להון עשר ספירן, דהנהגה בהון אב מצות סימן כו' דלא אתגליין, און דאתגליין, איר זאגט אמאל א פתח אליהו, אה, ס'דא אזא מנהג ביי אייך צו זאגן, אה? איך נישט. פאראן דא אזעלכע וואס זיי זאגן? ס'דא וואס זאגן ערב שבת זאגן עס. יא. דער מנהג על פי רי, על פי רי דאס אזוי, נוסח, אין סידור פון נוסח הארי שטייט די ספרדים זאגן עס, עס איז דא אזעלכע ספרדים וואס זיי זאגן עס יעדן טאג פארן דאווענען, ווייסט? זאגן זיי דעם פתח אליהו. איך ווייס, ספרדים, יא. ס'איז געדרוקט אין אסאך סידורים פארן דאווענען. ספרדישע סידורים, יא. און אין חבד איז דער מנהג אז מ'זאגט עס פאר מנחה ערב שבת. דאס איז דער מנהג. דארטן אויסטייטשן די ווערטער אין שיטה אז ביאור אין כן אויב מאמר אליהו אנטו דאפיקס עשר תיקונין, אפיקס הייסט עס מגלה געווען, וואס איז אפיקס? האסט מגלה געווען, דאס איז אפיקס. אנטו דאפיקס עשר תיקונין. יא. וקורינא לון עשר ספירון, דאס איז דער נאמען וואס איז געגעבן, תיקונים איז בכלל דער ווארט תיקונים, וואס איז תיקונים אין זוהר, אין קבלה, וואס מיינט תיקונים? תיקונים איז לבושים. יא. אנטו דאפיקס עשר תיקונים, וקורינא לון, דו רופסט דאס עשר ספירון, און די מטרה פון דעם איז להנהגה בהון עלמין סתימין וכו' וכו' וכו', וואס איז וכו'? עלמין סתימין דלא אתגליין ועלמין דאתגליין. דאס איז דאס עולמות, ס'איז דא צוויי סארטן עולמות, און דער אייבישטער האט איז פירט די עולמות דורך ער איז מגלה אפיקת איז דער התגלות זיינע איז אין דעם אופן פון דורך עשר דורך די 10 ספירות און ביסט מחיה עלמין סתימין און עלמין דאתגליין. און נאך איז ער מסביר דא שטייט ווייטער אין פתח אליהו אנת חכים ולא בחכמה היא, דער ענין פון חכמה אבער ס'איז נישט די ידוע'דיגע חכמה, אנת מבין ולא בבינה ידיע, נישט די באוואוסטע בינה. איז דאס איז די ווערטער וואס ס'שטייט אין פתח אליהו. און איז אין פתח אליהו איז ער ממשיך אז אז ס'דא אויכעט שפעטער די דאס איז די מוחין, אנת חכים ולא בחכמה ידיע, אנת מבין ולא בבינה ידיע, דאס איז חכמה בינה, און נאכדעם איז ער, און נאכדעם איז ער מסביר ממשיך אז דער ענין פון די מידות, ס'איז דא זיבן מידות, די גאנצע דער גאנצער דאס פון שבע פון 10 כוחות, פון 10 ספירות, ווערט ארויסגעשריבן בפרטיות אין איגרת אין איגרת אין פתח אליהו. יא. וכל היו"ד ספירות, דאס זאגט ער, נכללות ונרמזות בשם הוויה ברוך הוא. די שם הוויה על פי סוד איז ווייזט דאס, ס'איז נכללות און ס'איז נרמזות. נכללות הייסט אז באמת איז שם הוויה איז הייסט המשכה פון 10 ספירות. וואס איז 10 ספירות? דאס איז ווי דער אייבישטער האט עס מצמצם געווען אז נבראים זאלן קענען מקבל זיין. איז אלע 10 ספירות ווערט נכלל ונרמז בשם הוויה ברוך הוא. דער שם הוויה כביכול איז כולל דעם ענין פון 10 ספירות. איז ער טייטשט ארויס כי היו"ד שבחינת נקודה לבד מרמזת לחכמתו יתברך שהיא בחינת, איך וועל באלד מסביר זיין, שהיא בחינת העלם והסתר קודם שבא לבחינת התפשטות וגילוי החיות וגילוי השגה והבנה. נאר פאר א סוגריים דא, קען עס לערנען עליון ווארט ואחר שבא לבחינת התפשטות מ'וועלן קריק קומען, ואחר שבא לבחינת התפשטות וגילוי השגה והבנה מסתמא נכנסים בחינת התפשטות רוחב מסתמא, יא. ער זאגט אזוי, ס'פאראן דער שם הוויה, פאראן דער יוד, ער איז מסביר די ערשטע צוויי אותיות, יוד קי. יוד קי איז ידוע על פי קבלה, דער יוד ווייזט אויף חכמה, און דער אות קי ווייזט אויף בינה. חכמה ובינה. דאס איז די התחלה פון דער שורש אפילו, קען מען זאגן, פון אלע ספירות. וואס איז חכמה ובינה? חכמה ובינה איז אין זוהר און קבלה איז דאס כנגד אב ואם. דער שורש פון א אב קומט פון חכמה, דער שורש פון א אם קומט פון בינה. אין שטוב א טאטע מיט א מאמע, איז דער טאטע איז פון חכמה, די מאמע איז פון בינה. איצט ווי מען זעט עס במוחש, איינע פון די הויפט חילוק פון חכמה מיט בינה איז אז חכמה זאגט בקיצור די נקודה, בינה איז מרחיב די זאך. איצט ווייסט איר זענט אינגעלייט, יא? אלע אינגעלייט, איר ווייסט אז דאס איז אין שטוב זעט מען דעם חילוק פון א מאן מיט א פרוי. א פרוי שטייט מפורש אין חזל שטייט בינה יתירה ניתנה באישה. דאס הייסט א אישה האט ספעציעל בינה. איז א אישה האט בינה. און וואס איז דער, וואס האט דער מאן? דער מאן האט חכמה. און וואס גיט זיך ארויס די פשוטע חכמה איז די נקודה פון די זאך, און בינה איז די הרחבה פון די זאך. זעט מען במוחש עד היום זעט מען אז וואס עס געדויערט ביי דעם איש אפאר מינוט איז אז די ווייב הייבט עס אן צו מסביר זיין, גייט עס א גאנצע אריכות מיט יא. דאס איז בינה, חכמה ובינה. איז כביכול חכמה ובינה, דאס איז די ערשטע צוויי ספירות וואס דער אייבישטער פון די 10 ספירות. און פאראן א סוגריים, דער קודש על היוד איז נאך העכער. ואחר, נאכן סוגריים, ואחר שבא לבחינת התפשטות וגילוי השגה והבנה דעלמין סתימין נכללת ונרמזת באות ק', שיש לו התפשטות, דער אות ק' אין די חיצוניות, ווי קוקט אויס דער אות ק'? ער האט א התפשטות, בניגוד צו דעם אות י', אות י' איז נאר די נקודה, ער האט א קוץ למעלה און א קוץ למטה, אבער דער י' אליין דאס איז די נקודה. מה שאין כן א אות ק' איז א האט א מרחב, ער האט סיי א אורך סיי א רוחב. דאס איז וואס איז געשען בשעת עס קומט אראפ אין בינה. אז עס קומט אראפ אין בינה איז דאס מיט א הרחבה, און די הרחבה באשטייט אין צוויי זאכן. ער איז מאריך צו מסביר זיין, דאס איז דער רוחב, און דער אורך אז ער טראגט עס אראפעט נידעריג, אז אפילו איינער וואס ער איז אונטן זאל אויך פארשטיין. ס'איז פארהאן איינער וואס איז א גוטער בעל הסברה, הא? זאגט אמאל אז ס'איז פארהאנען א מלמד וואס איז א גוטער בעל הסברה, א ראש ישיבה וואס איז א גוטער בעל הסברה. וואס הייסט א גוטער בעל הסברה? אז ער קען אראפטראגן דעם ענין, בפרט ער זאגט נאך א משל, ער טראגט עס אראפעט אונטן, און נאכדעם איז קען ער עס מרחיב זיין. א גוטער בעל הסברה האט צוויי זאכן, ער קען עס מרחיב זיין און ער קען עס אראפטראגן נידעריגער. ברענגען א משל, ממחיש זיין מיט א משל, יעדע משל איז א ירידה. אז איינער קען גוט מסביר זיין, איז דער פשט פון דעם איז ער קען גוט אראפטראגן. און איינער וואס ער קען נישט מסביר זיין, איז און אויב ער פארשטייט, ער קען נאר נישט מסביר זיין קיין צווייטן, הייסט עס אז ס'איז זייער הויך, ער קען עס נישט אראפטראגן. ער ווייסט אויף משה רבינו וואס עס שטייט אין דער תורה כבד פה וכבד, אז ער איז געווען א כבד פה, האט נישט געקענט, עס שטייט על פי סוד שטייט אז משה רבינו קומט פון חכמה, און חכמה איז א נקודה, און חכמה איז נישט שייך צו כבד פה, ער קען עס נישט אראפטראגן. און דער תלמיד פון משה רבינו, ער דארף קריגן דעם כח צו קענען מסביר זיין פאר אנדערע אויכעט. יא. דאס איז בינה. דאס איז וואס ער זאגט. ואחר שבא לבחינת התפשטות וגילוי השגה והבנה, איצט אז וואו קומט עס אראפ אין הבנה איז דא צוויי שלבים, צוויי, דא זאגט רופט מען עס שלבים, ווי רופט מען עס אין ביי אייך אין אויף אידיש אין אמעריקע? אה? מען נוצט די ווארט שלבים. יא, ס'האט צוויי שלבים. וואס איז דאס דער ערשטער שלב וואס קומט אראפ ואחר שבא להתפשטות וגילוי השגה והבנה לעלמא סתימין, נכללת ונרמזת באות ק' שיש לו בחינת התפשטות לרוחב המורה ומרמז על הרחבת הביאור והבנה, וגם לאורך המורה על בחינת ההמשכה וההשפעה מלמעלה למטה לעלמא סתימין. ער זאגט אז דער אות ק', די צורה פון דעם אות ק' איז אין די צורה פון דעם ענין. וואס איז א אות ק' לגבי דעם י'? דער י' איז נאר די נקודה, דער אות ק' איז הרחבה. הרחבה באשטייט אין צוויי חלקים, אורך אורך און אין רוחב. וואס איז דער חילוק אין רוחניות פון אורך מיט רוחב? אורך הייסט ער קען אראפטראגן די זאך נידעריג, ער קען ברענגען א משל, ער קען עס אראפטראגן נידעריג. רוחב הייסט נישט נאר ער זאגט עס נידעריג, נאר ער איז דאס מרחיב, ער ברענגט נאך ווערטער צו דעם, נאך דוגמאות פון צו דעם, אבער נישט ער טראגט עס אראפעט נידעריגער, נאר דאס מרחיב. א גוטער בעל הסברה דארף האבן צוויי כוחות, מרחיב זיין און אראפטראגן. למשל, אויב ער גיט א משל אויף דעם, למשל, איך האב אמאל געזען די ווערטער פון וואס איז דא אויף מגיד מדובנא, איז דא משלים, אמאל געליינט דאס? אה, דא פארשידענע זאכן. און וואס איז דער טראגט מען עס אראפעט? כ'וועל אייך געבן א דוגמא וואס יעדן שבת, איר ווייסט א אשת חיל עטרת בעלה? אשת חיל עטרת בעלה וואס מען זאגט ליל שבת, איז אשת חיל עטרת בעלה, איז רעדט מען וועגן א אישה אשת חיל, ס'איז א משל, וואס איז דאס א משל? דאס איז א משל אויף די בחינה וואס האט א כח פון א אישה וואס זי טראגט עס אראפעט, דאס איז דער כח פון א אישה, דערפאר איז א איש קען נישט שטיין א גאנצן טאג און קאכן, ער קען עס נישט אראפטראגן, ער קען ברענגען, דער איש, דער טבע פון דעם איש, ער קען גיין צו די ארבעט און ברענגען געלט, און די אישה זאל איינקויפן און קאכן, זיך אפגעבן אין די קלייניגקייטן, מה שאין כן די אישה, זי קען נישט ברענגען קיין געלט, זי קען אבער נאכדעם וואס מען ברענגט דעם די אלע אלעס דינג די יסודות, ווי זי קאכט דאס און גרייט דאס צו און זי מאכט דאס, דאס איז דער כח פון א אישה, דער כח פון א אישה, דער לשון איז בינה יתירה, קען עס מרחיב זיין. איז דאס איז דא דער יעדער איד האט באמת אין די נשמה האט ער ביידע חלקים. ואחר שבא לבחינת, נאכאמאל לערן די שטיקעלע, ואחר שבא לבחינת התפשטות וגילוי השגה והבנה דעלמין סתימין, ס'איז נאכנישט ארויפגעקומען אין נידעריגע עולמות, ס'איז נאר, דערווייל איז דאס נאר אין עלמין סתימין, נכללת ונרמזת באות ק' שיש לה בחינת התפשטות, דער אות ק' איז לגבי דעם י' איז האט ער א התפשטות, וואס באשטייט די התפשטות? לרוחב המורה ומרמז על הרחבת הביאור והבנה, אז ס'איז אלץ בהרחבה ס'איז נישט בקיצור, וגם לאורך המורה על בחינת ההמשכה וההשפעה מלמעלה למטה לעלמין סתימין. אורך גייט אראפ איז מיינט עס אז ס'גייט קומט אראפעט נידעריג, אבער וואס? ס'איז נאך דערווייל נאר אין עלמין סתימין, ס'איז נאכנישט ארויפגעגאנגען אינגאנצן. ואחר כך כשנמשכת ההמשכה והשפעה זו יותר למטה לעלמין דאתגליין, ס'קומט אראפעט נאך נידעריגער, וכמו האדם שרוצה לגלות חכמתו לאחרים על ידי דיבורו על דרך משל, נישט פאר זיך, נאר אפילו פאר א צווייטן שוין מסביר זיין, דארף ער עס נאך מער אראפטראגן, איז נכללת ונרמזת המשכה זו באותיות ו' ק'. די אותיות ו' ק' דאס ווייזט אויף די המשכה צו א צווייטן. ווי אזוי ווי אזוי ווי אזוי איז דאס מרומז אין דעם אין די אותיות? כי הו' מורה על המשכה מלמעלה למטה. דער ו' איז ווי שרייבט מען א ו'? מ'הייבט אן פון אויבן און און גייט עס אראפעט אונטן. דאס איז דער ו', דאס ווייזט אויף המשכה מלמעלה למטה. דאס איז איין זאך וואס איז מרומז. און נאכדעם נאך א זאך, וגם המשכה זו, דורך וואס ווערט דאס נמשך? דאס איז דורך די מידות. חכמה ובינה האבן מיר שוין געזאגט וואס דאס איז. דא גייט ער רעדן אז דער ו' מיטן ק' דאס איז די שבעה מידות. דער אות ו' ווייזט אויף ששה מידות, און דער אות ק' ווייזט אויף מידה השביעית, דאס איז מלכות. דאס איז וואס ער זאגט. וגם המשכה זו, די המשכה וואס קומט אראפ למטה, ווי קומט עס אראפ למטה? היא על ידי מידת חסדו, ששה מידות איז מידת חסדו וטובו, ושאר מידותיו הקדושות, די אנדערע, די המשך פון די מידות, הנכללות בדרך כלל במספר שש שבכתוב, אין פסוק שלך הוויה הגדולה שטייט אזוי, לך הוויה הגדולה איז איינס, והגבורה איז צוויי, והתפארת דריי, והנצח איז פיר, וההוד איז פינף, וכל בשמים ובארץ איז די זעקסטע. דאס איז אלץ די ששה מידות, חסד גבורה תפארת נצח הוד יסוד. דאס איז די ששה מידות. עד לך הוויה הגדולה, עד לך הוויה הממלכה וכו', ולא עד בכלל, ווייל מלוכה איז שוין כי מידת מלכותו יתברך, נקרא בשם דבר הוויה, דיבור איז מלכות, ס'איז דא א לשון דבר מלך שלטון, א מלך איז שולט מיט דעם דיבור, איר זעהן אין די גאנצע היסטאריע איז דא פארשידענע מלכים, גרויסע מלכים, קליינע מלכים, אבער קיין א מלך וואס ער קען נישט רעדן, א אילם, איז נישט געווען קיינמאל איז נישט געווען קיין מלך. א מלך אז ער קען נישט רעדן איז ער נישט קיין מלך. און וואס מער ער קען רעדן איז אלץ א גרעסער איז אלץ מער מוכשר צו זיין א מלך. איז וואס ווייזט דאס? ס'ווייזט אויף דעם ענין, דער ענין פון א מלך איז ארויסגעבן צום צווייטן. דאס איז וואס ער זאגט. ואחר כך כשנמשכת המשכה והשפעה זו יותר מטה לעלמא דאתגליא, כמו האדם שרוצה לגלות חכמתו לאחרים על ידי דיבור על דרך משל, נכללת ונרמזת המשכה זו באותיות ו' ק', כי המשכה זו על ידי מידת חסדו וטובו, ושאר מידותיו הקדושות הנכללות בדרך כלל במספר שש שבכתוב לך הוויה הגדולה עד לך הוויה הממלכה ולא עד בכלל, איז דאס איז דאס זעקס, לך הוויה הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד ככל בשמים ובארץ, דאס איז דער דאס איז זעקס, און און נאכדעם עד לך הוויה עד נאכדעם זאגט מען ווייטער לך הוויה הממלכה, דאס איז מלכות, ולא עד בכלל, מלכות גייט נישט אריין אין די שש, כי מידת מלכותו יתברך נקרא בשם דבר הוויה, כמו שכתוב באשר דבר מלך שלטון, מלכות איז שייך צו דיבור, דער דיבור איז איז האט א האט א כח פון זיין א מלך, ונכללת ונרמזת באות ק' האחרונה של שם הוויה, דער אות די לעצטע אות ק' ווייזט אויף מלכות. יא. קומט אויס אז די אלע ששה מידות, די ששה מידות מיט די ערשטע מיט חכמה בינה איז אלץ מרומז אין שם הוויה, י' ק', י' איז די חכמה, און ק' איז בינה, דאס איז די חכמה ובינה, און נאכדעם איז פאראנען די ששה מידות, מיט די מידה השביעית, לך הוויה הממלכה. כי מידת מלכותו יתברך נקרא בשם דבר הוויה, כמו שנאמר באשר דבר מלך שלטון, אז די שליטה האט א מענטש דורך דיבור, איז דיבור איז מלכות, א מלך איז דאך וואס ער איז שולט, איז דיבור איז מלכות. ונכללת ונרמזת באות ק' האחרונה של שם הוויה, שם הוויה, דער אות ק' האחרונה, דאס איז דער, דאס איז דער אות ק' האחרונה, וואס דאס איז מלכות. וואס איז דאס האט עס א שייכות? כי פנימיות ומקור הדיבור הוא ההבל העולה מן הלב ומתחלק לאין מוצאות הפה אך א מהגרון, ער זאגט אז ס'קומט אראפ אין דער סדר איז אז דער דיבור הייבט זיך אנעט פון הבל, דאס קומט פון לב, הבל העולה מן הלב, אבער ס'טיילט זיך איין אויף פינף מוצאות, פינף מוצאות, דאס איז די פינף מוצאות וואס א מענטש רעדט, פאראן דער חיך, די אותיות וואס קומט פון חיך, פאראן אותיות וואס קומט פון גרון, פאראן אותיות וואס קומט פון די שיניים, ס'איז דא פינף מוצאות, דאס איז אלץ מוצאות הפה, די פינף מוצאות הפה האט ער געזאגט אז מלכות דאס איז דיבור, דבר מלך שלטון, איז א מלך דאס איז מיטן דיבור איז ער שולט, יא, איז דאס אלץ מרומז אין דעם אות, איז דער ה' איז ערשטנס האט ער צוויי חלקים וואס ער איז מרמז, ער איז דער הבל העולה מן הלב, ה' איז ה', דאס איז דא דער הבל, און מתחלק לה' מוצאות הפה, ס'דא פינף מוצאות ווי אזוי ס'גייט ארויס די אותיות, אך א די אותיות א' ח' ה' ע' מהגרון, קומט פון גרון, און נאכדעם פאראן די אותיות וואס ס'קומט פון דעם פון די פון שפתיים, גומף, בית בית, באמערקן ווי אזוי מ'רעדט א בית, א בית מאכט מען פארמאכט מען די שפתיים, גומף מהשפתיים, איז דא פינף מוצאות, פאראנען פאראנען די פאראן די חיך און פאראן די שיניים און פאראן דער גרון, פינף חלקים, איז די פינף חלקים דאס איז מתחלק לה' מוצאות הפה, אך א מהגרון כו' כו', איז דער אות ה' איז מרמז אויף דיבור, וגם נאך א זאך וואס ליגט אין דעם אות ה', וגם הברת ה' היא בחינת הבל לבד, כמו שנאמר אתי כלילא דלית ביה מששא, דאס זאגט מען אין די, אין די, ווייסט אוואו מען זאגט דאס אתי כלילא דלית ביה מששא, איר ווייסט? אקדמות. אקדמות. איז דער אות שטייט דארטן וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט דעם אות, וואס דער אייבערשטער האט געמאכט מיט דעם אות, אז ער האט געמאכט דעם אתי כלילא דלית ביה מששא, דאס איז דער אות ה'. איז וואס קומט אויס אז אלע עשר ספירות איז אלץ מרומז אין דעם שם הוויה. יא, וגם הברת ה' בחינת הבל לבד, כמו שכתוב איז דאס אלץ מרומז אין שם הוויה. זאגט ער, איז גייט ער עס איצט ארויסטייטשן. ואף שאינו דמות הגוף חס ושלום, איז וואס זאגסטו אז דאס איז אזוי ווי דער אות ה', דאס איז דער אות י', וואס רעדסטו וועגן אייבערשטן? זאגט ער, אך דיברה תורה כלשון בני אדם, די תורה רעדט אבער בלשון בני אדם, במילא קען מען אויך, קענען מיר אויכעט רעדן, ממשיך זיין צו רעדן אויף דעם שפראך. אך בשגם, ס'איז נישט נאר דאס, בשגם, שגם דבר הוויה כל ב' אותיות המתחלקות לה' חלקי המוצאות ובהן נברא כל היצור, ער זאגט אז די דער דבר השם איז דאך דאס שטייט דאך אין דער תורה אז די דער אייבערשטער האט געמאכט די בריאה מיטן דיבור, ויאמר השם וידבר השם שטייט דאך מפורש, איז דער שטייט מפורש אז ס'קומט פון דיבור כביכול. וואס איז דארטן אזוי ווי א און דער משל איז אזוי ווי ביי א מענטשן איז פאראנען כ"ב אותיות, איז למעלה אויך דא כ"ב אותיות, המתחלקות לה' חלקי המוצאות, אזוי ווי ביי א מענטשן איז דא פינף אופנים ווי ס'גייט ארויס די אותיות, איז למעלה אויך דא א מושג פון פינף, ובהן נברא כל היצור, פון דעם איז נברא כל היצור, איז די פינף מוצאות, דאס איז די פינף, דא זעה איך נישט אז ער זאגט עס, ער זאגט עס ערגעץ וואו, אז די פינף מוצאות דאס איז די חמשה ה' גבורות, ה' גבורות המחלקות, יא, דאס איז די חמשה מוצאות, אפשר שטייט דאס אין. אה? איין מוצאות הפה, יא, איין מוצאות הפה, און דאס איז די, מתחלק איין מוצאות הפה, דאס איז די איין מוצאות, יא. ריכטיג. יא. דאס איז די חלק המוצאות, בהן נברא כל היצור. יא. איז וככה ממש על דרך משל המבדיל הבדלות לאין קץ בנשמת האדם, שהיא בחינת נפש, ער גייט אלץ מסביר זיין ווי אזוי ס'העלפט תשובה, שהיא בחינת נפש אלוקית דמתוכו נפח, די נשמה דאס איז א נפש אלוקית וואס איז מתוכו, דאס איז וואס ס'שטייט וואס איז מתוכו, כביכול אז בשעת דער אייבערשטער האט געמאכט די בריאה איז ארויסגעגאנגען א כח פון אינווייניג כביכול, מתוכו נפח, יש בו, אין די נשמה האט אויכעט אלע 10 כוחות, יש בו בחינת שכל הנעלם המרומז באות י', א נשמה האט דעם כח פון אות י', שבכוחו לצאת אל הגילוי, אין דעם י' איז עס נאר בכח, ס'איז נישט בפועל, שבכוחו לצאת אל הגילוי להבין ולהשכיל באמיתתו יתברך ובגדולתו וכו'. דער אייבערשטער האט אריינגעגעבן אין די נשמה דעם כח אז ער קען פארשטיין עניינים רוחניים, כל חד וחד לפום שיעורא דיליה, לפי רוחב שכלו ובינתו. יא. איז א איד קען פארשטיין דאס, דאס קומט, דאס קומט, וואנעט קומט דאס? ווייל מתוכו נפח האט ער די אלע כוחות. יא. וכפי אשר מעמיק שכלו ומרחיב דעתו ובינתו להתבונן בגדולתו יתברך, בשעת ער איז מעמיק, אז מרחיב און אז מעמיק, אזי מרומזת בינתו באות ה' שיש לו רוחב וגם אורך, דער ענין פון הסברה, דער ענין פון מרחיב זיין, איז דא צוויי אופנים, איין אופן איז אז ער איז מרחיב, נאך א דוגמא, נאך א דוגמא, אבער ס'איז נישט נידעריגער, ס'איז נאר נאך דוגמאות, דאס איז הרחבה. הרחבה איז נישט נידעריגער, הרחבה איז נאר התפשטות, אבער ס'איז פאראנען אויכעט אז ער טראגט עס אראפעט נידעריגער, דאס רופט זיך אורך. וואס איז נידעריגער? ער גיט א משל לאמיר זאגן, וגם אורך, המורה המשכה מלמעלה למטה, אז ס'קומט אראפעט נידעריגער. וואס איז נידעריגער? ס'קומט אראפעט פון מוחין אויכעט אין מידות, להוליד מבינתו והתבוננותו בגדולת הוויה, אהבה ויראה בתולדותיהם. ס'איז אזוי, אויב עס קומט אראפ פון מוחין צו רגש, איז דאס אויכעט א ירידה. איר זאלט וויסן על פי קבלה איז רגש נידעריגער ווי שכל. ס'איז על פי פשט אויכעט אזוי. על פי פשט איז אז איינער האט שכל איז פארקערט, א דיין טאר נישט זיין, טאר נישט האבן קיין נגיעות, דאס דארף זיין ריינע שכל, אז ער האט נגיעות הייסט עס אז ער אויך גיין נידעריגער, איז. איז בשעת ער איז מרחיב מעמיק בשכלו ומרחיב דעתו ובינתו יתבונן בגדולתו אזי מרומזת בינתו באות ה' שיש לו רוחב וגם אורך המורה המשכה מלמעלה למטה, וואס איז דאס דער אורך? ס'קומט אראפעט אונטן, וואס? להוליד מבינתו והתבוננותו בגדולת הוויה אהבה ויראה בתולדותיהן, עס קומט אראפעט אין מידות הייסט עס אויך נידעריגער, אז ער האט אהבת השם פון די התבוננות און יראת השם בתולדותיהן, וואס קומט ארויס פון דעם? וואס איז די תולדות? אז ס'קומט אראפ שפעטער אין מעשה און אין נאך זאכן וואס קומט ארויס כתוצאה פון דעם, להוליד מבינתו והתבוננותו בגדולת הוויה אהבה ויראה, אהבה ויראה דאס איז מידות ותולדותיהן, תולדותיהן דאס איז קומט אראפ נאך נידעריגער, עס קומט ארויס תוצאות, תולדותיהן במוחו ותעלומות ליבו, דער ערשטער שלב. ביי. יופי. דער ערשטער שלב. דער ערשטער שלב, דער ערשטער, דער ערשטער חלק. איז במוחו בתעלומות ליבו ואחר כך בבחינת התגלות ליבו, און דאס אליין דער אריבערגאנג פון מח צו לב איז זיכער צוויי שלבים, ס'דא דער תעלומות ליבו און נאכדעם פאראנען דער התגלות ליבו. יא. ומזה נמשכה העבודה האמיתית בעסק התורה והמצוות בקול ודיבור, שפעטער קומט עס אראפעט בקול ודיבור, או מעשה, הן אותיות ו' ק' וכו'. דאס איז אותיות ו' ק' בשם הוויה. וואס זשע קומט אויס איז ער מסביר ווי אזוי ס'איז כי חלק הוויה עמו, דאס איז א פסוק, כי חלק הוויה עמו, איז ער מסביר אז חלק הוויה איז דער טייטש אז אלץ וואס איז דא אין שם הוויה האט דער אייבישטער אריינגעשטעלט אויכעט ביי יעדן אידן. וואס וואס גיבט זיך עס ארויסעט? אז ביי יעדן אידן אין די נשמה איז דא השפעה, א התפשטות פון שם הוויה, וואס שם הוויה איז על פי סוד איז שם הוויה ווייזט אויף די עשר ספירות, ווי פריערט מסביר געווען, און חלק הוויה עמו אז ער האט אויכעט די אלע כוחות פון די עשר ספירות, ער האט א כח פון חכמה און א כח פון בינה און א כח פון די פון אהבה מיט יראה, דאס איז די מידות, און בפועל ממש האט ער עס אלעס, דאס איז וואס א איד האט. חלק הוויה עמו דאס. ער דארף נישט אנקומען צו דעת. די הארץ, די הארץ, דאס איז דאס עס קומט אראפ. דעת, דעת. אה, דעת דערמאנט. ער דערמאנט נישט דעת. ער דערמאנט נישט דעת, ריכטיג, ביסט גערעכט. דעת איז כולל. ער דערמאנט נישט דעת. און באמת איז בפשטות איז אז איך ווייס אז ס'איז דא צוויי אופנים ווי מ'רעכנט עשר ספירות, צו מ'רעכנט צו מ'רעכנט כתר איינע פון די עשר ספירות, צו מ'רעכנט דעת, איר ווייסט, איר ווייסט אז ס'איז דא צוויי אופנים ווי מ'רעכנט עשר ספירות, איז דא ווייזט אויס רעדט ער אויפן אופן אז ער דערמאנט נישט דעת, איז די ערשטע זאך איז די ערשטע זאך קומט דאס פון כתר. ער דערמאנט די קוצו של יוד, ער דערמאנט ווי די קוצו של יוד, די קוצו של יוד איז כתר, ניין? יא, ריכטיג, ריכטיג, גערעכט, גערעכט, דאס איז דאס. ער, דא, דא גייט ער מיט דעם, מיט דעם סדר, דאס ווייסט ער אז ס'איז דא צוויי אופנים, ס'איז דא, ס'איז דא עשר ספירות רעכנט מען דעם כתר אין די עשר ספירות, און ס'איז פאראנען עשר ספירות וואס מען רעכנט נישט דעם כתר, יעמאלט רעכנט מען דעת. איז דא א לשון אין קבלה, כשהכתר נמנה אין הדעת נמנה. ער האט געהערט אמאל פון דעם לשון? כשהכתר נמנה אין הדעת נמנה, און כשהדעת נמנה אין הכתר נמנה. איז מען עס מסביר אין חסידות איז מען עס מסביר אזוי, א וואס איז דעת? ער רעדט נישט דא פון דעת, אין חלק א' אין תניא רעדט ער יא פון דעת. וואס איז דעת? דעת איז יעדע, דעת איז נישט קיין ידיעה, דעת איז ער מסביר אז נאכדעם וואס ער ווייסט שוין די ידיעה, איז פארהאן איינער וואס האט עס מיט דעת, דעת איז א איז התקשרות, פנימיות, ער נעמט עס אריין אין זיך, דאס איז דעת. איז דעת איז אזוי, דעת איז די פנימיות פון די הבנה, דאס איז דעת. מען זעט אזוי א בר דעת ווערט צו די בר מצוה, פאראן עילויים, איר ווייסט עס פאראן עילויים וואס זענען ווינציגער ווי בר מצוה, נו, און ער איז נישט חייב במצוות אבער ער איז א עילוי, ער האט אלע כוחות, ווייסטו וואס ס'פעלט אים? פעלט אים דעת. ער קען נישט, ער קען נישט, ער קען נישט שטיין שטארק, אז איינער, אז איינער, אז איינער האט נישט קיין דעת, איז די אלע כוחות קען זיך בייטן, מען קען עס משנה זיין, אבער דעת האט א תוקף, האט א שטארקייט. איר ווייסט אז אזוי אפילו אין לשון פון בני אדם זאגט מען אז א שטארקער בעל דעת, א. זאגט נישט אזוי. אה? ביי אייך אין אמעריקע זאגט מען נישט א שטארקער בר דעת. געהערט יא. אה? א דאפלטע לשון. א דאפלטע לשון. ניין, פארוואס? ווייל דעת איז דער ענין פון שטארקייט, איז גיט איז מען מסביר אז דער דעת ביי אים איז גאר אויף א שטארקן אופן. דעת, דערפאר איז א קטן האט נישט קיין דעת, וואס פעלט אים? פעלט אים די שטארקייט, ער קען זיך בייטן, ער האט נישט קיין קביעות, דאס איז דעת. יא, איז במילא וואס נחזור לענייננו, איז אה געפרעגט וועגן דעת, יא, איז אין תניא חלק א' רעדט ער די עשר ספירות מיט דעת, און אין תניא אין אגרת התשובה רעדט ער די עשר ספירות ווי דאס איז כתר, דער לשון איז אין ספרי קבלה כשהכתר נמנה אין הדעת נמנה, כשאין הכתר נמנה הדעת נמנה. איז מען עס מסביר אזוי אז דעת איז דער היפך פון כתר אין דעם נקודה, וואס כתר איז מרחיב אבער ס'איז א מקיף, מה שאין כן דעת איז פנימיות, און דעת איז אראפטראגן עס אין פנימיות, איז עס נישט אזוי מקיף אבער ס'איז אראפגעטראגן אין פנימיות, און דאס איז דער כח פון דעת. איז דא רעדט ער ווי דאס איז אן דעת, יא. ומזה נמשך העבודה האמיתית בעסק התורה והמצוות בקול ודיבור ומעשה אין אותיות ו' ק', אותיות ו' ק' דאס איז דער עיקר מעשה. וגם ההתבוננות, וגם ההתבוננות להבין ולהשכיל באמיתתו וגדולתו יתברך נמשכו גם כן מהתורה דאורייתא מחכמה נפקת היא בחינת יו"ד שם הוויה. ער זאגט אז דאס וואס א איד האט כוחות, איז די סיבה וואס א איד האט כוחות, די אלע כוחות, זיך צו מתבונן זיין, און אלע כוחות, וואנעט האט ער די כוחות? זאגט אז ער האט התבוננות להבין ולהשכיל, איז פשוט איז ווייל א איד ווערט געבארן אויף א אנדער אופן, דאס האט ער גערעדט ביז ערשט, אויף דעם זאגט ער אז באמת די התבוננות קומט אויכעט בכח וואס א איד האט תורה, תורה, דער כח פון תורה איז זיך מתחבר מיט דעם כח הטבעי וואס א איד האט, דער כח הטבעי וואס א איד האט, וואס ער האט מסביר געווען פריערט, אבער אויף דעם זאגט ער אז ס'איז דא א סיוע פון דעם ענין פון תורה, וואס תורה קומט פון חכמה נפקת, בבחינת יו"ד שם הוויה ברוך הוא, ממילא האט איז אז ער לערנט תורה האט ער נאכאמאל איז האט ער האט ער א סיוע צו די אלע עשר כוחות, ווייל דאס פון די ערשטע ספירה דאס איז חכמה ביזן סוף, איז דערפאר ווייסט ער אז דאס איז בפשטות דער טעם פארוואס ביי חסידים האט מען מקפיד געווען צו לערנען תורה פארן דאווענען. דער ענין פון דאווענען איז זיך מעורר זיין די מטרה פון דאווענען ביי חסידים איז געווען התעוררות, דאס איז מידות, התעוררות איז מידות, און ווי ווערט מען נתעורר? קומט עס פון התבוננות, התבוננות וואס פון פסוקי דזמרה מיט יוצר אור וואס דארטן דערציילט מען די גדלות פון אייבערשטן, און דורך דעם ווערט א איד, דארף א איד נתעורר ווערן, דאס איז די מטרה פון תפילה, דארף נתעורר זיין. איז אבער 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 מ'דארף אבער זיין אבער להבין ולהשכיל, להבין ולהשכיל וואס מ'רעדט פון גדלות השם, כדי מ'זאל נתעורר ווערן, איז דעם כח קריגט מען פון תורה, תורה איז אורייתא מחכמה נפקת, איז דערפאר לערנט מען תורה פארן דאווענען, ווייל דאס גיט מער כח, ס'איז א תוספת כח אז א איד זאל קענען דערהערן דעם אייבערשטן ביים דאווענען. איז פאראן אזעלכע וואס זיי לערנען ספרי חסידות וואס זיי רעדן וועגן גדלות השם, פאראן אזעלכע וואס זיי לערנען גמרא פארן דאווענען, און ווי פאראן א ווארט, איך אין קארלין איז דא א ווארט אז אז מען לערנט פארן דאווענען שבת. איז דער נשמת גאר א אנדערער. א בלאט גמרא פארן דאווענען איז דער נשמת א אנדערער. און וואס איז דער פשט פון דעם? דאס איז וואס ס'שטייט דא, אז ההתבוננות להבין ולהשכיל באמיתתו ובגדולתו יתברך, דאס איז דאווענען. דער דאווענען, די פנימיות פון דאווענען איז להבין ולהשכיל בגדולתו. כל טוב. כל טוב. כל טוב הרבה הרבה נחת גידול קל. איז להבין ולהשכיל בגדולתו אייניקל. להבין ולהשכיל בגדולתו יתברך. איז להבין ולהשכיל בגדולתו יתברך האט מען קריגט מען מכח התורה. יא. ער זאגט דא אז די כח פון די. יא. ער זאגט אז די כח פון חכמה בינה און די מידות ביים מענטש, ביים איד, קומט כי חלק הווי', קומט פון מתוכו נהפך. פון ווי האט די גוי, פון ווי קומט די כח פון די גוי צו חכמה, בינה, די מידות, פון ווי נעמען זיי די כוחות? איז בכלל איז די קליפות, אלעס דינג וואס קליפות נעמען, קריגן זיי מכח הקדושה, און שטייט אז די גאנצער ענין די כוחות וואס קליפה האט, איז א ענין פון אחוריים. ווי זאגסטו? אחוריים. זיי קריגן פון אחוריים, אבער נאך א נקודה שטייט אז ס'איז א בחינה אזוי ווי ס'איז במאסר, ס'איז זיי קריגן א יניקת החיצונים, און וואס מער קליפות האבן מער כוחות, איז דאס אלץ ארויסגעגאנגען, כוחות פון קדושה ניצן זיי אויף קליפה. דאס איז דער ענין פון, דאס איז דער גאנצער ענין וואס קליפות נעמט חיות פון קדושה, דאס איז דער ענין פון גלות. יא. דאס איז דער ענין פון גלות. יניקת, דאס רופט זיך יניקת החיצונים. דער לשון רופט זיך יניקת החיצונים. יא. און עס איז לעתיד לבוא וועט מעלה זיין די אלע יניקת החיצונים. מיר האבן געלערנט היינט קוקט אויס אז ס'איז א קבלה, וואס קען מען טון? קען נישט די נקודה וואס קומט וואס איז נוגע אויף די גאנצן ביאור איז אז ווי אזוי תשובה העלפט, דאס איז די גאנצע זאך, אז וואס געשענט בשעת א איד טוט תשובה, אז א איד אז בשעת ער טוט עבירות גייט אראפ די חיות, די עבירות נעמט אראפ דעם חיות אונטן, און אז ער טוט תשובה האט ער א כח צו ארויפברענגען קריגט דעם חיות אויבן. דאס איז דער וואס וועט מסביר זיין שפעטער.